Wan i kare ma watye ka winye, we fail to loko lok ada i kinwa. Kun omyero lok ada ni in inywal, an anywal obed tye at the beginning. Ki dong bene ki wel lutinone. Wek wanen, wa ki wel lutinone bene, wek Yes. wanen ka affair i kinwa ni waromo medde kwede nyo kur. In pe iwaco, an pe awaco. But to me as a man, wan co wan oketo ni wan wegi gang ma kadi pe awecci ni an anywal ce teke wacako bedo i ot ci i ada lutino dong ocako tuc in you have no right to complain about Mono that pien one. ni in i won gang. Pien ni an a won gang. Kafi i anongo ipye i di lok ipye mere bedo wai you didn't have time to think. An macalo laco, ka pe awecci ni atye ki lutino, nongo pe abwodi. Ento atye ka kuro kare mene ma rwatte wek awecci ki lok Kare ni ma atye onongo ki ocako lutino. tuci. Kare mene, whether En lutino dong. ocako tuco, nongo pud kare me wacone peya oromo. Ka in iwaci imaro ngat moni, and then latinne nyo lutinne in pe imito, to me that is not love. Well, wapwoyo tutwal in ma itye ka nenowa pol akale wa i Tammy Bear Television. Man yub me kit mon ki co nya Susan Diamond watye i Vibes Record i di boma me Gulu. Kit ma ceng ducu waneno wakelo boti mono ayub ma nongo tirowa tutwal mon i kit me neno ni bedo i kin mon ki co nongo tye ma kiyubo. Nya Susan apati kena atye wan ki omera Kafi. Apwoyo tini. Apwoyo tye maber. Ber Judy. Ingeyo Itye smart. Angeyo nyingi ma romo adek. Kiwaco. Wilfred Kafi, mono ma tye official. Yes. Eh, Akayi. Uh-huh. Ki dong MC Kafi be. But as well, an apwoyo tutwal, apwoyo pol akare me bedo kede omera. Aweko wanen kit me nywako nongo ah, lok mukene ma pire tek ma nongo waneno i wi bene obukonyo kit me coko paco man ma nongo ah, lubo bedo i kin mon ki co. Now, Kafi pe wabal cawa, amiti to wanywak lok mo ma pire tek tutwal. Ma waneno bene nongo tye ka timme i kin piny bene ka inen pud pe wanongo a better way of solving it pud wamedde ki timme en aye amito wanen kong lok man ma inongo ni mono dako gin ki laco gimoko tamgi man me bedo i ot kafi now pol kare kit ma waco kwede ni mono Gwok kenyi ni pe cet ci bedi, gwok latin tye nyo mic tye i kin nyo mot tye i kin jo aryo eni, ci nino mo gicit gipokkeo. So ingeyo kit pa dano adana pe pore wa by way mon pe ber a ki dano me bedo ken. So laco moko tam me nongo dak dako mukene. Now gin ma tye ene dong en dako eni ma obino ka rwate ki laco mukene eni pe waco Romo gire waco history ne kit ma gwok iwoto kede kit me wat ki ki I mean ki me relationship ento pe waco weng i kine latin nyo gwok lutino obedo tye ento pe waco ki laco nyo gwok laco bene bino bot dako ki mine amari anyo imito bedo kedi ento pe waco ni mono ibedo ki lutino but lacen lacen ka jo aryo dong gubedo i ot dong gwok dong bene dong mot tye i kingi en aye inongo ni mono ada cako kati. Latin lutino cako dong wot ki teng piny. Lapeny dong tye ni mono lakit dano enoni pore mono in igwok latin ma megi latin ma pe owaco iti i acakine mono lamwa mito wabed i kare me nywake nino macen ka. Lokke tye simple Susan in i kare ma wan tye winye. Simple ki iti yes. Wan i kare ma watye ka winye, we fail to loko lok ada i kinwa. Kun omyero lok ada ni in inywal, an anywal obed tye at the beginning. Ki dong bene ki wel lutinone. Wek wanen, wa ki wel lutinone bene, wek Yes. wanen ka affair i kinwa ni waromo medde kwede nyo kur. In pe iwaco, an pe awaco. But to me as a man, Wan co wan oketo ni wan wegi gang ma kadi pe awecci ni an anywal ce teke wacako bedo i ot ci i ada lutino dong ocako tuc in you have no right to complain about Mono that pien one. ni in i won gang. Pien ni an a won gang. Now kekete an kono an aye Mego ocak tuc gwoki. Ka mego aye ocako tuc, nongo dong atye cito iye. Pien amito ni akel maber wek eniang ni keco moni myero obed peke, dok ka Ca me ibikeco myero waco, ikec to the anongo point. wec cuba durune i kome. Okay. Pien bedo wa iti icwel ke mete ko. Lok ma tye iye ni an laco, an a won gang, I have a right to do whatever anything I feel like is right. Regarding on lok me wel lutino ki nywal woko ni, that's the issue ma aneno ni ka ka in macalo. dako, in pe iwacca i kare ma watye i winye, ce lutino ocako tuco woko kacel acel, So, aryo, adek. ma meg, ma megi-ni pe bal. A mege-ni bal pe iye. Ento ma mege acel pa dako-ni Megi-ni bal. en aye lok obibedo tye iye, dong lokke dong obibedo tye iye i, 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 in the other way all round based on wel lutino. Ka inen gwoke, in pe iwacca giri ni itye ki lutino, ci gwok lutini otuc aryo, nyo gwok wacakke otuc acel, ma an onongo anywalo acel bene. Kedi, keda. Eh, ma onongo an anywalo acel woko. Ma pe iwacca Ma pe bene. awacci bene. Aha. Ce migi bene otuc acel, ma pe in iwaco bene. Eno ni, we can sit down ci waneno ni okay ayela pe. Tekke dok i nge ma dok otuc. ma in migi odoko aryo, mege acel, wacako dong ki kenyo. Dong wabicako ki kenyo i yo ni, wek obed maber me kony, ci nongo mo otuci, bal mo pe iye, but omyero dong pe obed kenyo. Because I cannot keep latin ma migi aryo kun nongo mege tye acel. Ma inywalo woko. Ma anywalo woko. Ingeyo. Ento pe obilare. Iniang lapenja ni Kipoko, maber. aniang maber adada. Kipoko obed 50-50 No. wel lutino, then that is okay. Kafi i anongo ipye i di lok ipye mere bedo wai you didn't have time to think. An atye keli macalo Laco. laco ki kit kare eni ni. Now pa dako mon ki bot Kafi ba Yes. in twon bal madit tutwal ka pe iwaco ni mon ibedo ngo a ki itye ki lutino woko ento pa en calo laco pien ni en won gang pien ni en e won gang Yes. Now, That is the pien point ni en me won gang. Pien en itye nwoyo ni mito niang maber ni won gangi what does it mean when you say won gang? Won gang is the won gang. Because ka Pien lok weng wangeyo a man is the head of the family. An angeyo In ada every ni mono areas of life. Acholi wai ni mono ka in itingo kidi nongo myero iting ki nya kidi. Ci Now kidi ka dong in imaro kidi an ka fi. kidi bedo ki lanyere adi ma girego kwede i wiye. Winy. Acel keken we. Iromo nongo mo keken iromo bedo irego kwede. Pe ni anongo mo keken ka in an atingo in lanyakidi ni ni bedo acel keken pe bedo aryo. Lanyakidi acel romo cito i kidi mukene. Ah eno pe bilare. I'm telling you ni ka in iwaco imaro ngat moni and then latinne nyo lutinne in pe imito to me that is not love. Pe pe ni awaco ni pe amaro lutinne. Pe bigwoko. Now what's Gin the ma use tye of iye telling ni, me ni mo you love me ineno ka onongo i kare and ma wan yet you tye ka don't winye Susan, ci at the beginning of our discussion Ene cakke awe. ni an ba in tye mita ni an atye ki lutino ba. Adane tye ni En atye ka niango pien cwiny nongo tye open atye pe Listen. atye cuno dako ma tye ki lutino. In bene omyero iwacca Yes. gin ma lyet loyo en i kit me relationship en lok nguna because an awaco ki dano pole kare ni mono Laco myero olok nguna weng ma romo lok ne wi lobo. An macalo laco, ka pe awacci ni atye ki lutino, nongo pe abwoli. Ento nongo atye ka kuro kare mene ma rwatte wek awacci ki lok ni atye ki lutino. Kare mene, whether lutino ocako tuco, nongo pud kare me waco ni peya oromo. But lutino dong omoko tuco woko. But ka an awacci ni ape ki lutino, aryet dok i nge lutino dok otuc, eno dong I gum madit kare loyo. ma rom mene ma in inongo ni mono Ber ki laco me cako waco ni mono nen ba, atye ki lutino woko. In case ka anongo dako munywal nyo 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 Muwaccio. nyo muwacca kare ma nongo ki bota rwatte nongo myero kong wabed to mwaka aryo adek. Mono ngo atime i kine eni? Ka nywal bene tye ci nongo kinywal. Ke tame kong ke ket nongo nywal pe. Ci pud bene awaco lokke do gin an amito aye mwaka adek o o. Kapi kapi. Gin an amito ni mwaka adek o o. Ano icwero cwinya. Because eh, Eh, eh. you can't look at me Eh. as labal on the Ah, same an pe wa in scene. labal. You get the point. An pe wa ni in labal. Pien ka ni bal ci nongo wan weng wabalo. Ti niang we. Wa an be pe Now, awocci ni gin ma an be pire labal, tek. in be pe We iwaco ni wan weng labal. Atemo sharing this same topic lutino awobe mo. Yeah. Kono it was just a bad timing because acito anongo dong gitye i namo. Yes. And then I told them awaco ni atemo sharing topic ni kedgi. Uh, ci guwacca ni Susan, in ke wai dong ikur ni mono laco mi ocun cuna kada. Ci nge in aye gako nono. Obedo ki I con kept cona ki gopa. thinking, wait, wait, laco ma loki lok ada pe. Like I always tell you ni mono, in laco ba ngun nguna weng wi lobo. But don't make a mistake of lying to me ni I don't have a wife. Ka wa ni ape ki dako kun atye ki dako. Jal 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 gene ni goya we. Okay. Don't. Maybe now after 5 6 years ka angeyo we. Ma kun ka an awacci Me, ni I'll atye ki still dako. At the beginning wa cune. Winy, winy. In pe ibi, pe, Wacca. in, in dong ibikwera ka kenyo. Wek amok pa ikwer, wek amok tamma. Keken approach aye kit ma ikato kwede. Wek amok tamma laco ni ba i acakine wa en mono tye ki dako. Angeyo bene tye ki dako. So uh, still I chose to love him. Why don't I, you know? Than in wa en mono pe ki dako. And then lacen lacen dako dok tuc, lutino bene tye mogo dong inyomo. Ka be that thing hurts we. So imito waco ni, Susan, imito waco ni in giri itye comfortable ka laco mo ocako cuni ci owaco ni itye ki dako? Ape ki peko teke an amoko tamma, next time I will not be the one to complain. So in pe ilworo bedo ki nyeke? Nyek gini. Mo gin anyige. Teke dong angeyo ma aye acito iye. That is just really mato nyoka bota. But this one omiyo ke kweda kweda. Ma kun bene in inen calo ngat mo maber. Tyeko. Tyeko ko. Acu, in, nyeke. Coffee. I'm Lok one anyek mito simple gene. woman. Lok anyek mito gene I'm ogam. too peaceful, by the way. Ka pe iyela. Lok anyek mito bele Kara ogam. inyono tyena o itiro en. Mela. It's well. Uh, minwa tama migi mondo i comment section watye ka nywako ni ka inen i acakki ame winyo migo in dako a kacel ki laco moni ma pe oloko lok ada i kin twelo mo gilube ki lok kom lutino. Now latin nyo lutino lacen lacen bino cako tucce i kinwu. Pore mone wun en onongo gwok lutino eno ni kafi wa ki bot en cal laco pien en i won gang. Inongo ni pore. Lok tye kenyo. But, but, but ma pire dit makato ducu, ah, ka onongo ni dano gikwo kwo moni maber ma Lubanga tye iye-ni, onongo onongo kadi bed lutino tuc i dyere ki dyere me kwo nyo lok mo bedo pe iye. Ineno Lok ka- eni weng, wek akeli kong, lok eni weng tye ka bino pien ni wan watye ka nene i angle aryo. Me acel watye ka neno macalo dano adana ma nongo Lubanga pe iye. Wek wi opo ni kadi bed an awaco ni an a won gang, nongo laco moni ki kuca tye ka lok, tye ka cwako lokke pien neno ni en edano adana calo won gang ma nongo Lubanga pe iye. Ento i kom reality ki ngec matut ma imito ni gangi obed peacefully ki dong inongo ni oluto myero inong woro ma atamo ni gin ma pire tek onongo niang mere i lok eno ni ci timo kica ci medde ki bedo ki No. gwoko lutino kono lutino ocoro To adi me, nano anongo wa icito wa iniang bene onongo bene pe meko oo ni ocit wa iniang. Ah, jal. Gini me tyeni winy. Pe o wa Ka iniang, in myero myero ki awiny. niang do. Listen. Ka in myera, tell me the truth. I have a multitude of hearts. Kono waniang ni waloko lok gopa aye. Oo, lok Wabwolle myero i pe gioo wa i kinwa. gopa ni ya. Kono niang ki nga gini? Kibin me kong kicako neno ba an abedo ki latin kuman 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 lutino tye ah, mingi tye kuman kuman kuman. An bene awacci ni yes I had this this this. You understand? Aco waket ni aceke ni gwok jami meno pe owacce. Dong nongo myero kibin En dong bal gin tye ka niang kenyo do. ni ka dong in pe wek ni nongo pire pe tek tyen lokke ni myero dong nongo in dong pe ikel latin eni. Ma nyero dong lutino myero pe gungol kong kabedo mo keken. Dano kong dong obed bedogi. Ngat mo okwo kwone kong. Okay. So migi ni bene will make sure ni pe ongolo ka ma in itye iye. Magi ni bene make sure ni pe dong It's so ongolo ka ma an because I atye iye. believe ni the reason as to why I didn't tell you about this nongo an atye ki tyen lokke ma bene abiwacci Eh, an bene nongo tyen lok muweko pe awaco ni atye ki tyen lokke do. So in dong iweko obed kumono. En dong gungole angola dong myero ayeny yo me dwoko Winy, gi o. ngole obedo peke. Ma dong an pe awaci ni angeyo ni mono kadi bed tye gin ni anyim pe kingeyo but I believe ni latin ni maybe wone tye and gangi can take care of latin Yes. So I remain a mother. Ento Yes. lok mo ni mono An bene I obino will, bedo I will ke. remain a father. To we in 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 tye mito megi ni obino we. Mega ni tye bino ka dongo i dikal lawone. But megi ni pe tye bino ka dongo i dikal lawone. Coffee. Pe our cat studio. Omyero in iniang ni dikal And the thing ka ma is, remo tye iye ni pire tek. in an aniang. Yes. But lok aremo ni an iwaca con so that me I come prepared. I come prepared knowing ni mono eni bene yang owaco ni mono tye ki ki dong bene myero ange relationship i kin wun ki mine ba. En dong pe Myero ticci ange. do. Eh, eni myero Acu ange. en dong pe ticci do. I really need to Kono know. watye ka kubbe pud wan If ki you min guys want to latinni. get back. Ineno we? Pien ni Miyo kony pe peko ento myero ange. ka onongo ni kubbe moni ma in itye Inge ka tamo lok ni pi nongo lok tye, mo ena nongo dong- nongo dong- adugu pi nongo in lutino dong ni pe we. ki gine, nongo in pe kikiri ya. Lok mo ena adugu pi Acu myero lutino iniang ni. in onongo dong pe kikiri ka onongo No, pud kimito no, min latinni. no. That makes no sense to And me. that is, eno dong is, is out of your, your, your concern. Lutino romo dwoko kin wo, so ka pud wun tye i kubbe, kubbe moni kubbe myero obed nongo limit obed tye. Ka pud man en miyo me kony nga nga gi ni, Eh. eka pud itingo cukari itero wa gang kuca neno latin, cet pe dugi. Okay. Bitero pi kare wiye alii ma pe Cet dong pe iniang. dugi. Lok ngene ya. Eh? Lok ngene nining in imaka pien ma pire tek aye myero in iniang ni no You an in being too ikumi. defensive. Eh? Iti lok wa inge ado otimo balo. An ka pud pe imako an in ikumi macalo dakona ni atye tero cukari bot min lutina ma anywalo kedgi yam cot caye ni kwica. Acu aa wek wiyi owil o. Because Pe tye uh, yo mo ma in ibiloyo kwede ki lokke. Kafi waye ni ada mitte i winye mo Of course keken. dong atye waci lok ada do. Ada mitte i acakkine wek ngatti meno omoko tamme moko tamme kun ngeyo ni mono shit happened and we're beginning a new page. Pe dok meno ma kiyabo this new page but anongo ni correction answer dok myero itye copying wa ki ah ah in pe bino. Acu, gin omyero inge ba, en ma pire tek aye ni, Tyen lok muweko an akelo in, whether gin onongo pe awaco lok ada i acakkine, myero inge ni dong issues ma tye i kin an ki min lutino ma anywalogi woko-ni dong eni dong pe ticci. Onongo pe amito ngeyo matute, Yes. but ngeyo ni mono myero in igik ma nongo pe ibinyono tyena. An pe You abinyono still tyeni. bringing your child home ma you didn't tell me about pud itye kubo ni mine tyen lokke ni mono tammi pud okare o. Ci dong in imito waci ni ka dong iniang omera ci dong itimo ngo? An dong aneno style do. Ibote o? Aneno style in pe an dong aneno style. Aneno style. Pire tek ni watem kelo lok ma kit man pien me lubo wa kare ducu i tammi ber television wek wabong i lok mogo ma pigi tego pien this is issues ma tye time i kin piny. Pol mon ma i kin kare ni pole weng Gunywal loko cel, ryo, cel, ryo, dek. Mukene nongo adek nongo lil nongo calo pud pe onywal ka pe iliko wenge maber. Eh? So, kodi issue kite eni pe wek okel lok. Dako mo keken ma cwinye tye teli i kome, nen ni ipenyo matutut. Me acel ma peya icako waco ni an amari ka icako iniang kong lutino adi? Wek en dong owac ni lutino pud peke. Neno we. Ento we a ileng mada imwonya mada in idong wai lapal cwinye ki nga gini and yet kun nongo onywalo abicel. Cente moni manonok ma tye i cinge tye ka lilo kome ling alinga. Nino ma gionyo lutino angwen i kori latin laco keny pe bibedo yot tutwal. Ki dong bene alego ni mono ingeyo mon lunyeko in calo laco bene iloko lok ada bot dako me tye minne. Mon lunyeko in a sense ni dako bene romo nywal kidi mo bedo dong moving on like tye ki laco mukene but ka oniang ni ikelo dako Tamo ni ikel latin no, you understand? Yes. So cal laco bene ni iwai lok ada ki dako. Alego wun omegina tye woko kuca ni mono I tim bed lok ki laco lok ada. But anyway omok tame because I believe laco ma myeri kono inywalo aparyo as long as omoko tame i komi Yes. ange ni kenye ni bedo tye. So konya akonya lok moni ni Kipwonye me wakano. loko lok ada iye. I think ka iloko lok Waco i ada. acakine ni nen ba in tye amito an ba. An nen Wilfred Akai ni atye oko ki lutino ba angwen. Ento gin atye. Megi be weng papat. In dong pe ipeny pingo en dok en aye ni mo megi papat. Eh, angwen. So ma pire tek aye ada ada pire tek tutwal. Wek watam ma megi moni comment section ma megwa i yub me Kit Mon ki Co i Tammi Ber Television. Abedo Susan Diamond. Kacel ki Wilfred Akai. Opwoyo. Wamoti.